Салам, Расул. Ой, салам, салам, багъалы Байдыматым. Уппа сени. Не эте турасыз? Тынч эсен? Киндик анам, багъалы адамым. Охо! Не эте турасыз? Машалла, машалла. Ма бу межгитде орунбасары болуп турады имамны. Машалла санга. Эртте-эртте заманлада киндигин кесим кесгенме, кесим бёлеп, анасына, атасына алай бергенме, ма бу сейир балачыкъны. Мен аны къайда да айтып айланама. Кетдик ушакъ этерге. Келчи, машинаны ичинде ушакъ этейик. Расул, къалай иги болду тюбеп къалгъаным санга. Не эсе да мутхуз болгъанлыкъгъа кюн, джюрегим джылынды. Эсиме тюшдю хар не да. Аллах, Аллах, бирге ананг бар эди, джандетли болсун. Расул, джаным, кёзюм. Кесин бёлеген адамладан дин бла былай уллу дараджагъа джетген сенсе биринчи. Шо ма бу динни юсюнден къачан, къалай келгенинге бир толу хапар айтсанг а, джанчыгъым. Да мен а диннге 14 джылымда келгенме. Багъалы эгечим Байдымат, киндик анам дейим. Орнуна алайды да ол сёз. Андан татлы не бар, не багъалы бар. Диннге мен 14 джылымда келгенме, 14 джылымдан бери намазымы къылама, оразамы тутама. Андан сора 16 джылда хаджиликге баргъанма. 15 джылымда Байрамукъланы Абулкерим хаджиге джюрюп, джыл бла джарымны Къуран окъугъанма. Бюгюнлюкде Къуран окъургъа кюрешеме. Ёлгеннге, саугъа дуа этебиз, окъуйбуз, багъышлайбыз. Аллах кеси къабыл этсин. Амин, Аллах. Байдымат эгечибизни, киндик анамы, орусла айталла, с лёгкой руки. Сиз киндигин кесген адам терсине кетмез, Аллах айтса. Аллах разы болсун. Шо бир айтма, сен талай кере Меккагъа, Мединагъа бардынг. Биринчи кере къаллай сезимле джюрегинги толтургъан эдиле, бир айтсанг а? Сабийчик болуп баргъанса да, энди сабий ол сагъатда. 16 джылымда баргъанма биринчи кере, хо, хаджиликге. Бу къарт къауумдан, къарт анамдан, къарт атамдан эшитип тургъанма да, хаджиликге баргъан, хаджилик къылгъан адамла деп, ма бу Байрамукъланы Абулкерим хаджи да айта эди, хаман Кябаны джоллары деп бизге юрете эди да. Сора баргъан сагъатыбызда мени акъылым алай тюл эди да, былай барып Кябаны кёрюп къоярыкъбыз деп. Сора былай бир кёп адамны ичинде Кябаны ичине киреме да. Бара тураллайма, ол сагъатда сюегим да къысхаракъ болур эди. Сора былай Кябаны юсюне чыгъып къалдыкъ. Ол тёрткюл. Мен аны суратда кёрген болмаса, в жизни, джашауда кёрмегенем да. Сора былай кёргенлейиме, акъылымданмы тюрлендим, тюшюммю, тюнюммю, мен къалайгъа тюшдюм деп. Ма ол зат чырт эсимден кетмейди, чырт кёзюмден кетмейди. Ненча джыл болду андагъылы бери? 14 джыл мен биринчи баргъанлы. Ма ол чувствам, къалай айтайым, ол ичимде, ол сиз соргъан сезимлерим, хо, ма ол сиз соргъан сезимлерим. Ма бюгюн да алайды, ол 14 джылны ичинде да унуталмайма аны. Сиз дерге керек тюлдю, Расулчугъум, мени бар эркинлигим юретирге бир аз. Къарачай миллетде сиз деген болмазгъа керекди. Не ючюн? Сиз деген кёпчюлюк магъанады. Орусда да алай болгъа керек эди. Аллахха да сен Аллах болуш деп сёлешебиз, алайды да. Алайды. Сора адамгъа, ма меннге, анга, мунга, сиз, багъалы Джорият Ивановна дегенча да болмайды алай сёлеширге. Сый берирге излей эсе адам, Байдымат эгечим, Джорият эгечибиз, ахлубуз, къайдам, дин ахлубуз дерге, бир причастие къошуп, бир сёз прилагать этип алай сёлеширге борчлубуз. Билмейме, сен къалай дейсе? Да, тюзю алайды, Байдымат эгечибиз. Мен аны бир кюн, биринчи кере эшитмейме сизден. Сизде талай китабыгъыз да бар, аны юсюнден. Сизден деп ма кёресе. Ма, юйренгенимча айтып къойгъанма. Сенден, Байдымат эгечим, киндик анам. Эшитгенме мен ол затны. Дагъыда унутабыз да, айтабыз да къоябыз. Шо бир айт, вот ёлгенлеге джюрюйсе. Сен ма бусагъатда бизни шахарда эм джашмыса, или сенден джашла да бармыла? Джылы бла. Бу адетге, дин адетге, бу ёлгенни юсюнде маулутха, дуагъа къошулгъан адамладан менден джаш адам джокъду. Хо, энди сора ма, мен не ючюн сордум, джаным? Къалай кёресе, къарачай миллет къалай ашырады ол дуниягъа ахлусун? Къарачай миллетни ашыргъанында чырт да игиси болмаса, аманы джокъду. Бек аламат ашырабыз. Ну, бу джоюм. Джоюм. Мен аны керексиз джоюмду. Байдымат, сен айтханны мен ангыладым. Керексиз джоюмду. Ансы бизнича ариу ашыргъан, Хоншу, тийре, миллет, саулай шахар, эл джыйылып асырагъан бек азды. Тышында къарасанг, къалгъан миллетледе юйюнде, арбазында джаназы къылдыла да, чачылдыла, къайгъы сёз бердиле, кетдиле. Бизде уа къабырлагъа алып барып, хоншу да, тийре да, эл да, джамагъат да, бары ол неменги, ол ачыуунгу сындырып, бары бирден кётюрюп, кёл берип, былай бир тюрлю болады. Ма бирини къоюп, бирини айтайым. Бир дин ахлу, хаджи къарнашыбыз ёлед да, ауушад да, авария болуп. Сора ана-анасы бюгюн да сауду, 80 джылдан атлагъан, Мекке хаджи деп. Ол миллет джыйылгъанларында ол алай айтхан эди, аны сёзюн мен чырт унуталмайма, андагъылы бери 10 джыл, 11-чи джыл барады. Мекке хаджи алай айтхан эди, ма ол джашы ёлюп тургъан сагъатда. Ма быллай бир адам, мени миллетим, элим, джерим, быллай бир адам, ма былай ёрге къобуп, мени арбазыма келгенден ары, бу адамны джаны саулай берир эм мен сизге, аллай бир кётюрдюгюз сиз мени, деген эди. Ма бизни миллетни олду мен джаратханым ол. Миллет бирден къобуп къалабыз, эл, джамагъат. Таныйма, джууукъду, тенг деп неме этген джокъду. Ма бу межгитден салах айтылды, эшитдиле, бардыла. Киши кишини чакъыргъан адет джокъ. Бир да немеди. Тапды, игиди. Тюз айтаса, джаным, тюз айтаса. Но бу керексиз джоюмлагъа къалай этейик? Ма бараса. Ол тепсиде болмагъан зат джокъ, кокос-мокослагъа дери, сёзден айтама. Ну, той, эргеми берелле, къатынмы алалла, билмезсе. И сора унутабыз да, мен да алагъа къошулуп. Бир ушакъланы бардырып турабыз. Керексиз ушакъланы. Тепсиде. Къара, ол бушуу тепсиде ушакъ баралла, бир-бирде шарып да къоялла, сёзден, ну, тюзге санамайма. Бу немелени уа, хызеллени уа къалай дейсе? Хызелле да, ма, мен ангылагъаннга кёре, Байдымат эгечим, энди туугъанынга туура айт деп, сизни мен къолугъузда туугъан адамма да, аны ючюн айтама, башха адамгъа айтырым да тюлдю. Аны, бу хызелле, мен ангылагъаннга кёре, адамны ёлюгюн унутдурады. Тюз айтаса. Аллына алып тургъан адамына, джылау эте тургъанлыкъгъа, сагъышы анга неме этип да, буну айыпсыз къалай этейим, ол хоншум алай этген эди да, ол джерге баргъанымда анда алай кёрген эм да, мен алай эталлыкъма экен деп, ол аллына алып тургъан адамын джылауун этерге заманы болмай къалады. Сагъышы анга кетип. Бир... Тюз айтаса, шо бир айып этме. Эрттерекде былай бир оюмуму джазгъан эм. Миллетде джюрюген оюмду ол. Но мен джазгъанымда меннге айып да эте элле, кетер, ол бир аз хыны сёздю, айып сёздю деп. Ну, аны магъанасы уа бир да уллуду. Миллетге къайсы бирине ангылатайым, билмейме, хар бирине джазарча болумум, заманым да джетмейди. Ёлген, къайры бараса. Шо Аллах ючюн айып этмезсе да. Этмезме. Сауну кётюне чаргъа деген сёз бар Къарачайда. Аны ючюн ыйлыкъламазгъа керекбиз. Аны магъанасы уа къаллай бир, сауну деген. Значит, ма ёлдю бир арбазда адам. Къарайса, бирини арбазы, эр киши къол джокъ. Болгъаны, къайдам, не зат дейле? Инджиулю, джарсыулу. Джарсыулу юй, хунасына оюлуп, ну, тюз джашамагъан. Хо, а эр киши болгъанлыкъгъа, ма алай. Сора ол биринчи, экинчиси, ол адам дуниягъа берлиги барды. Ол хар ким олтуруп аны сёзюн этелле. Ючюнчюсю, кими ёнкюч алады, кими процентге алып, тепси къурайды. Ол сёз барады. Тёртюнчюсю, ол анга алай этген, былай этген эди деп бир затларын айтып туралла. Джашы былайды, къызы алайды деп, ну, ненча бир гюнах алынады ёлгенни юсюнден. Алайды. Тюз айтасыз, Байдымат эгечим. Анга чырт да сёз джокъ. Джашасынла, не этейик? Энди олтуруп сыйланыргъа да керек болур, барып, къабыр къазып келип, арып, сууукъда, джелде, бузда. Энди алайда олтуруп ауузланнганны аны сёзю да джокъду, башы да джокъду. Келген миллет да узакъдан, къайдам, ауушладан алып да келелле. Сыйлансынла да тюлдю иш, ну, бу той чот, бу хызеллеге салыннган, билмейме, бир къауумла не эсе бир затланы сала элле, электрический приборланы да деп. Аллай хапар да эшитген эм, сейирсинеме, ну, ма, ким биле? Сен айтханлай, Байдымат эгечим, динде, адетинде да алайды. Хызенми саласа, тепси салып, ашатхан этесе, джолоучугъа саласа. Ма Ючкекенден, Сторожевойдан, къайдам, джол атлап, кёпюр атлап келген адам джунчумасын. Ол джунчуса, аны гюнахы боллукъду. Тюз айтаса. Сора ол себепден джолда бир къаба барыса, бурун сагъатда арба бла, ат бла, эшек бла алай келгенле да, Сора аны ючюннге, хо, анга бир джол хакъчыкъ, бир джол азыкъчыкъ бергенле. Бюгюнлюкде Аллахны игилиги бла машина барды. Ма сизни машинагъыз бла республиканы ичинде бир сагъатха биз джетмезлик джер джокъду. Кесигиз айтханлай, на вашей ласточке. Да бу уже ласточка тюлдю, бу беркутту, къаракъушду бу уже. Къаракъушму? Ласточкамы уже къурутдум. Къаракъушугъузну чархлары къуру да къууанчха айланыргъа Аллах насып этсин. Ну, билмейме, дагъыда не затны юсюнден, сеннге тюбегенден ары бир кёп сёлеширим барды, джанчыгъым. 10 минутну сёлешдик, энтда бир 10 минутну сёлешейик. Мен сеннге тюбегенден ары не айтыргъа излейме? Шо бир айт, ма миллетибиз неге айнымайды? Саны бла. Саны бла. Да, ма бу... Биринчи айт, бусагъат сеннге саллыкъма, айт, къоркъмай айт. Ма айтханым, ма биринчи, ма, опять же, ма бу темагъа келебиз, Байдымат. Бу джоюм, алыу-бериу. Кёп адам билеме, мен ма бусагъатда биргеме ёсгенде, биргеме айланнганда, талай джаш адамны билеме, тиширыу болсун, эр киши болсун. Ма бу джоюмла амалтын къоркъуп, шериатха къошулалмай туралла. Ой, ол Инстаграмда алай кёрдюм, фейерверкле этип, аллай тойла этди, ресторанны джапды. Мен аллай къарыуум джокъду, деп, анга эришгенден, анга къарагъандан, Къарачайда сёз барды да, джууургъанынга кёре аягъынгы сёз деп. Хо, кесини къарыууна кёре этмейди да, эришгенден, ол алай этген эди да, мен былай этмесем. Не да бу къыз сабийлерибиз. Огъахай, ол ресторанны джапмасанг, мен сеннге барлыкъ тюлме. Анча машинаны салмасанг, немеге, мен алгъа келген тизгиннге. Аллай машинала бола керекди, быллай джипле бола керекди деп. Ма аллай къарангылыкълары бла, телиликлери бла шериатха къошулалмай туралла. Ну вот, мен аны айтыргъа излейме. Ма сен да бюгюннге дери юйленмей тураса. Тамбладан башлап тебирейме биринчи сени юйлендирирге, къара къанны къуюп, ма былай мен сени тюз джолгъа бир салайым. Не затды ма бу чот? Керти кёлюм бла, ма сеннге да уже къаллай бир джыл, не азында бир юч-тёрт баланг школда бир тёртюнчю класслагъа ишге барлыкъ сабийчиклеринг боллукъ эди. Ну, кесинге къууанып къалай тургъа керексе. А сени чалада къаллай бир барла. Кёпдюле. Учсуз-къыйырсыз кёпдюле, джашла да, къызла да. Бири айтады, мени къызым кандидат деп, простой джашха барып турду деп, тилей баргъан эм да бир джууугъума, алай этелле. А кандидат бюгюн да турады. Эрге бармайын, уже къарт къыз болуп, киши почём да демейди, сёзден айтама. Болмайды да алай, мен аны, адамны сындырып айтмайма, джан аурутуп айтама. Болмайды алай этерге. Тукъум сайлайла, байлыкъ сайлайла, билмейме, шиндиги къаллайды деп сайлайла, министрлеге барса да, министрлеге барыргъа. Аллай бир, энди Дом Советде не кёп бар эсе, 20 министр барды. А къызларыбыз а 20 000 барды. Энди 20 000 министр къайдан табайыкъ къызларыбызгъа? Айхой. Ну, ма алайды. Дагъыда динде бир зат барды, Байдымат. Биягъында ушагъыбызгъа келишген зат айтып къояйым. Айт, джаным. Сыйлы файгъамбарыбыз бизни Мухаммад алейхиссалам, Аллахны анга саламы болсун, ма былай нёгерлери бла бара тургъан. Сора бара тургъанлайына бир эшек мыллыкны кёрген. Эшек мыллыкны? Хо, ёлюп тургъан бир эшек мыллык джол джанында болгъан. Файгъамбар алейхиссаламны чырт да бети тюрленмегенди анга. Не бурнун джапмагъан, не уф демегенди, не джукъ демегенди, ариу бара тургъанча ётген. Сора нёгерлери уа къапталларын былай бурунларына тутханла. Бурунларына тутханла, бурунларын джабып ары ётгенле да, мунга эс бёлюп къарагъанла. Эй Аллахны сыйлы келечиси, аны ийисинден биз чыдаялмай кючден ётдюк. Сени бетинг, къашынг да тюрленмеди, къалай ётдюнг алайдан? Сен аны эслемейми къалдынг? Сагъышлымы эдинг, джукъ, неге эсе да, деп соргъанла. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалам алай айтхан: Аллах джаратхан затны юсюнде, деген, иги затын кёрюрге керекди. Ол эшекни мыллыгын джатып тургъан сагъатда аны тишлерин кёрсегиз а, къалай ариу тишлери бар эди, дегенди. Машаллах. Ол эшек сау сагъатында аны иеси, Аллах, къаллай бир хайырланнганды аны бла, сууун, азыгъын, отунун ташып, деп, ол затын кёрсегиз а, эшек къой, эшекден да аман ийис этеди. Адам, инсан ёлсе, барыбызны да этерибиз алайды. Аллах джаратхан затны юсюнде игисин кёрюрге керекди, аманын кёрмегиз, деп, осият этип, насихат этип кетген сыйлы Файгъамбар алейхиссалам. Къалай.